La naissance de Déméter. Dans les champs verdoyants de la Grèce antique, Déméter, la déesse de l'agriculture, vint au monde dans une lumière éclatante. Fille de Cronos et de Rhéa, elle était destinée à apporter la fertilité et l'abondance aux mortels. Elle sera la protectrice des récoltes, s'exclama un des dieux présents, admirant sa beauté et sa force. Déméter grandit entourée de nature, apprenant les secrets des plantes et des saisons. « Je vais faire prospérer la terre », se promettait-elle, ses yeux brillants d'ambition. Elle se lia d'amitié avec les nymphes et les autres déesses, partageant son amour pour le monde naturel. « La terre est notre mère, et nous devons la chérir », leur disait-elle. Les mortels, reconnaissants, adoraient Déméter, lui offrant des offrandes pour s'assurer de bonnes récoltes. « Ô Déméter, accorde-nous des moissons abondantes », priait-il, conscient de son pouvoir. Déméter, touché par leur dévotion, répondait à leurs prières avec bienveillance. « Je ferai fleurir la terre tant que vous respecterez la nature », promettait-elle. Sa passion pour l'agriculture et son lien indéfectible avec la terre la rendirent rapidement indispensable aux mortels. « Chaque graine que je sème est un acte d'amour », déclarait-elle, déterminée à nourrir le monde. Déméter, avec son cœur généreux, était prête à embrasser son destin de déesse de la fertilité. La vie de Déméter sur terre. Déméter, en tant que déesse de l'agriculture, parcourait la terre, enseignant aux mortels comment cultiver les champs et récolter les fruits de leur travail. « Semez avec soin, et la terre vous récompensera », leur disait-elle, se déplaçant parmi les cultures. Les gens l'écoutaient avec admiration, captivés par sa sagesse. Les saisons changeaient, et Déméter veillait sur chaque étape de la croissance. « Le printemps apporte la vie, et l'été la richesse », proclamait-elle, observant les champs prospérer. Elle s'assurait que les moissons étaient abondantes, et les villageois célébraient en son honneur. « Des festins en ton nom, ô déesse », chantait-il, reconnaissant pour ses bénédictions. Mais Déméter ressentait un vide en elle. « Je désire avoir un enfant », confessait-elle à ses amis. Elle aspira à vivre l'expérience de la maternité. Un jour, elle fit une rencontre avec Zeus, le roi des dieux. « Je te donnerai une belle fille, un trésor pour cette terre », lui promit-il, touché par son désir. Déméter, pleine d'espoir, accepta. Lorsque Perséphone, sa fille, naquit, Déméter fut comblée de joie. « Elle sera la lumière de ma vie », s'exclama-t-elle, embrassant son enfant. Ensemble, elles parcouraient les champs, et Déméter lui enseignait les secrets de la nature. « La terre est pleine de merveilles, ma chérie », disait-elle, heureuse de partager sa passion avec sa fille. Le lien entre Déméter et Perséphone. Déméter et Perséphone passaient leur journée à explorer les champs, cueillant des fleurs et partageant des rires. « Regarde ces coquelicots, maman », s'exclama Perséphone, émerveillée par la beauté de la nature. Déméter souriait, reconnaissant le lien profond qui les unissait. « Chaque fleur est un cadeau de la terre », lui disait-elle, heureuse de partager sa passion. Perséphone grandissait, devenant une jeune femme belle et indépendante. Déméter la regardait avec fierté. « Tu es la promesse de la vie, ma fille », lui disait-elle, consciente que sa beauté attirait l'attention des autres dieux. « Un jour, tu seras la reine des saisons », lui promettait-elle, pleine d'espoir pour l'avenir. Mais Déméter ressentait une inquiétude sourde. « Peut-être que je devrais protéger Perséphone davantage », pensait-elle, réalisant que le monde pouvait être dangereux. Un jour, elle lui dit, « Reste près de moi, ma chérie. Ensemble, nous sommes plus fortes. » Perséphone, pleine d'enthousiasme, lui répondit, « Maman, je veux découvrir le monde. Je suis prête à explorer. » Déméter, bien que réticente, savait qu'elle devait laisser sa fille prendre son envol. « Je dois faire confiance à sa force », se disait-elle, consciente que l'amour maternel impliquait aussi des sacrifices. Elle promit de toujours veiller sur elle, même de loin. L'enlèvement de Perséphone. Un jour, alors que Perséphone cueillait des fleurs dans un champ, le sol trembla soudainement. Hadès, le roi des enfers, surgit des ténèbres, attiré par la beauté de la jeune déesse. « Viens avec moi, Perséphone. Je t'emmène dans mon royaume », s'écria-t-il, la saisissant dans ses bras. Perséphone, effrayée, tenta de se débattre. « Non. Laissez-moi partir », s'écria-t-elle, mais Hadès la força à descendre dans les profondeurs des enfers. Déméter, ressentant la disparition de sa fille, accourut au champ. « Perséphone. Où es-tu ?
cria-t-elle, son cœur battant la chamade. Déméter, désespérée, chercha partout son enfant. Je ne peux pas vivre sans elle, pleura-t-elle, réalisant l'horreur de la situation. Elle se tourna vers les dieux pour obtenir de l'aide. Zeus, aide-moi. Ma fille a été enlevée, implora-t-elle, sa voix tremblante de chagrin. Zeus, conscient de la douleur de Déméter, promit de parler à Hadès. Je ferai tout pour ramener Perséphone, lui assura-t-il. Déméter, bien que réconfortée par ces mots, savait que sa vie ne serait plus jamais la même sans sa fille. Je dois la retrouver, se promit-elle, déterminée à tout faire pour récupérer son trésor. Le chagrin de Déméter. Déméter, accablée par le chagrin, décida de ne plus nourrir la terre. Si ma fille ne revient pas, je ne ferai plus pousser de récolte, annonça-t-elle, sa voix pleine de désespoir. Les mortels, voyant les champs dépérir, commencèrent à s'inquiéter. Qu'est-il arrivé à Déméter, murmurait-il, constatant la stérilité des champs. Les dieux, touchés par la douleur de Déméter, tentèrent de la réconforter. Tu dois accepter la perte, Déméter, lui conseilla Athéna, mais sa peine était trop profonde. Je ne peux pas vivre sans ma fille, s'écria Déméter, sa douleur résonnant dans tout l'Olympe. Les mortels, affamés et désespérés, se rassemblèrent pour prier Déméter. Ô déesse, fais pleuvoir et fais croître nos récoltes, implorait-il, réalisant que leur survie dépendait d'elle. Déméter, bien que touchée par leur dévotion, ne pouvait pas agir. Sans Perséphone, je suis perdue, murmura-t-elle, consciente de l'impact de sa perte. Zeus, voyant la terre souffrir, décida d'intervenir. Je vais parler à Hadès et voir ce que je peux faire pour ramener Perséphone, annonça-t-il, conscient que l'équilibre de la nature dépendait de Déméter. Il est temps d'agir, se dit-il, déterminé à restaurer l'harmonie. La négociation de Zeus. Zeus, déterminé à ramener l'équilibre sur terre, se rendit dans les enfers pour parler à Hadès. Hadès, j'ai besoin de te parler de Perséphone, annonça-t-il, son visage sérieux. Hadès, surpris mais intéressé, répondit, pourquoi devrais-je la laisser partir? Elle est ma reine maintenant. Écoute, Hadès. Déméter souffre de la perte de sa fille, et la terre est en train de mourir. Si tu ne la laisses pas retourner sur terre, tout l'équilibre de la nature sera perturbé, expliqua Zeus, conscient des conséquences. Hadès, réalisant l'importance de la situation, réfléchit un instant. Je l'aime, Zeus. Elle est la lumière de mon royaume, mais je comprends la douleur de Déméter. Que proposes-tu? Demanda Hadès, son regard se radoucissant. Zeus, voyant une lueur d'espoir, répondit, permettons à Perséphone de retourner sur terre pendant 6 mois chaque année, pour qu'elle puisse retrouver sa mère. Les autres 6 mois, elle reviendra ici. Hadès, bien qu'hésitant, accepta finalement l'accord. D'accord, mais je veux que Perséphone revienne ici, car je ne peux pas vivre sans elle non plus, annonça-t-il, conscient de son attachement. Zeus hocha la tête. C'est un compromis. Cela apportera l'équilibre entre le monde des vivants et des morts. Le retour de Perséphone. Zeus se rendit alors dans les enfers pour annoncer la nouvelle à Perséphone. Perséphone, Hadès a accepté de te laisser retourner sur terre pendant 6 mois, annonça-t-il avec un sourire. Les yeux de Perséphone s'illuminèrent. Vraiment? Je peux revoir ma mère, s'exclama-t-elle, le cœur plein d'espoir. Hadès, bien que triste de la voir partir, s'approcha d'elle. Mais souviens-toi, ma reine, tu dois revenir ici. Je ne peux pas vivre sans toi, lui dit-il avec douceur. Perséphone, touchée par ces mots, lui répondit, je promets de revenir, Hadès. Je ne veux pas te laisser dans l'obscurité. Elle émergea des profondeurs des enfers, le cœur battant d'excitation. À mesure qu'elle montait vers la lumière, elle sentit la chaleur du soleil sur sa peau. Je suis enfin de retour, s'écria-t-elle, courant vers le jardin qu'elle avait entaimé. Déméter, apercevant sa fille, se précipita vers elle. Ma précieuse Perséphone, pleura-t-elle en la serrant dans ses bras. Je suis désolé, maman. Je suis revenue, répondit Perséphone, les larmes aux yeux. Les deux déesses se retrouvèrent, le cœur débordant d'amour. Ensemble, nous allons faire fleurir la terre à nouveau, s'exclama Déméter, pleine de joie. Le jardin, une fois stérile, commença à fleurir sous le regard bienveillant de Déméter et de Perséphone. La renaissance des saisons.
Avec le retour de Perséphone, la terre revit. Les fleurs éclatèrent en couleurs vibrantes, et les récoltes prospérèrent. Regardez, tout reprend vie, s'exclama Perséphone, émerveillée par la beauté du jardin. Déméter, les larmes aux yeux, la remerciait. Grâce à toi, la terre est à nouveau fertile, lui disait-elle, reconnaissant l'importance de sa fille. Les mortels, voyant la renaissance de la nature, célébrèrent avec des fêtes. Ô Déméter et Perséphone, nous vous remercions pour cette abondance, chantait-il, rendant hommage aux déesses. Les rituels de la fertilité fleurirent, et les villageois se rassemblaient pour prier et offrir des offrandes. Perséphone, tout en savourant la beauté de la vie, commença à ressentir une mélancolie. « Je vais devoir retourner aux enfers dans 6 mois, se disait-elle, consciente du cycle inévitable. Mais je vais en profiter tant que je le peux, se promettait-elle, déterminée à savourer chaque instant. Elle partageait des rituels avec les mortels, leur enseignant l'importance de la terre et des saisons. Chaque fleur est un symbole de vie, leur disait-elle, inspirant les gens à chérir la nature. La joie régnait, et le jardin était devenu un lieu de rassemblement pour tous. L'anticipation du retour. Au fil des mois, la date du retour de Perséphone approchait. « Je ne veux pas partir, maman », s'exclama-t-elle, le cœur lourd. Déméter, comprenant sa peine, lui répondit, « Je sais, ma chérie. Mais souviens-toi que le cycle de la vie doit continuer. » Perséphone, en regardant les fleurs s'épanouir, ressentait une profonde connexion avec la terre. « Je vais toujours revenir, et je ferai tout pour que la terre prospère, » affirma-t-elle avec détermination, consciente de son rôle unique. Mais la peur de l'inconnu la tourmentait. « Que va-t-il se passer lorsque je serai dans les enfers ?» se demandait-elle, anxieuse. Déméter, voyant l'anxiété de sa fille, l'encouragea. « Tu es forte, ma fille. Tu as le pouvoir de transformer même les ténèbres en lumière, » lui dit-elle, rassurante. Ensemble, elles passèrent leurs derniers jours à profiter du jardin, à célébrer la beauté de la vie. Les mortels, également conscients de l'approche de la séparation, préparèrent des offrandes pour Perséphone. « Nous te remercions pour ce que tu as fait pour nous, » disait-il, honorant la déesse de la fertilité. Perséphone, émue par leur dévotion, se promettait de toujours veiller sur eux, même de loin. L'harmonie des saisons. Au fil des saisons, le cycle de la vie continue. Chaque fois que Perséphone retournait sur terre, les fleurs fleurissaient et les récoltes prospéraient. « C'est notre cycle éternel », affirmait-elle au printemps, en savourant la beauté de la vie. Son retour apportait joie et abondance, tandis que son départ marquait le début de l'hiver. C'est un équilibre parfait, pensait-elle, consciente que chaque saison avait son importance. Déméter, heureuse de retrouver sa fille, la remerciait chaque fois. « Grâce à toi, la terre est en vie », lui disait-elle, célébrant leur lien. Perséphone, en tant que déesse des saisons, était devenue un symbole de renouveau et d'espoir. « Je ne suis pas seule dans ce voyage », se disait-elle, réalisant que chaque retour et chaque départ étaient essentiels pour l'équilibre de la nature. « Je vais toujours être là pour guider les âmes, que ce soit dans la lumière ou dans l'obscurité. » Ainsi, l'histoire de Déméter et Perséphone perdura à travers les âges, inspirant des générations à chérir les cycles de la vie, à respecter la terre et à célébrer les merveilles de chaque saison. « Nous sommes Déméter et Perséphone, et nous sommes la lumière dans les ténèbres », déclarait-elle avec fierté, consciente de son rôle unique dans le monde.